saib na. Peb tuaj na, peb tuaj khawb na. Saib lawv cov qhov kub muaj nyob rau teb chaws Nplog na. Saib na, lub qhov no lub kuv thaij lwm rau nej sawv daws saib. Muaj pob zeb no, sab no sab lawv muab tso tseg lawm, ces lawv muab taug los mus sab tom no. Ntau tiag tiag lawm hais. Tab tom txog xaim kub. Hmoob tsis muaj nom ces Hmoob rau pob zeb no, Hmoob tsis tau nyiaj siv. Hmoob muaj nom ces Hmoob muaj laj kam ces Hmoob thiaj tsis tau rau pob zeb hnyav lawm. Zoo no ib npam tau me me, ib npam tau me me, Hmoob lam aus li xwb na. Tuaj ib hnub no ces tau ib tais fawm los lam nyob lam khwv li. Tej hnub tsis tau tais fawm na. Ua cas lub dawb pem los yuav los lub nram no yuav los xyoo no los. Muaj zog no tias, ib tug kom xob thab Hmoob, thab Hmoob, Hmoob muaj zog no. Tej pob tsuas no Hmoob tu ntshai. Tej xab kav rau cav thim thim. Qab cov niag tawm mus lawm. Nyob no ncho ncho pa li, ntiav ntiav xwb, ntiav xwb. Mus laj dav tias 15 mev pem xwb na. Saib tham mas xaj na, tib qhov chaw qub kiag xwb na. Pob zeb kub muab lwaj tag. Zoo nkauj li no thiab tab sis mas muab lwaj tag ces laib mus no lawm. Tsis poob peev na, tsis poob peev na. 65 lab yoo.